DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po miyembro kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, tamang oras 5 minutos pasado alas 5. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na pagkahapon, ini po si Jenny Balyaran. Ang sa indong mga kaibahan para sa mga pagbabarata sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa gaenot sa radyo DCGB. Kinumpirmar kang Philippine Air Force na hinali na kaini si dating Congressman Mikey Romero bilang Wing Commander kang Technical Operations Northern Luzon. Initanganing taon-dalan ang review as an investigasyon sa naigawad na awards as in badges sa reservist na may ranggong Brigadier General. Mientras, kinumpirmar ni POF spokesperson Colonel Maria Cristina Basco na nag-file ng resignation si Romero epektibo kasudma Agosto 19. Ipinautob kang Philippine National Police ang digital forensic sa mga ebidensya may kinaaraman sa nangyaring shooting incident sa laog kang sarong pribadong eskwelahan sa Zamboanga City. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr., i-examine ninda na marhay ang cellphone as in iba pang digital na ebidensya sa nasabing insidente mantang daising damataoning konklusyon sa kudaipa natatapos ang investigasyon. Paghihiling kang PNP kung igwanang nainot na insidente may kinaraman digdi o warning signs na kinakaimbaltuhan kang nasabing child in conflict with the law na shooter. Dagdag pa ni Nartates na paghihiling ninda ang aktibidad online kang nasabing minor de edad kasabay na digdi ang posibleng involvement sa online games o iba pang digital platforms para maaraman kung ang mga ini may koneksyon sa nasabing insidente. Pigadalan man ka mga investigador kung planado kan suspect ang live stream asin kung may iba pang individual na involved sa pagpapalakop kang nasabing footage. Kasunod kang insidente sa Zamboanga City, nakatalaan na pumirma ang DepEd as in DILG sa sarong kasunduan para higpitan ang seguridad sa laog kang school premises. Sigun kay DILG Secretary John Vic Rimulya, kasabay sa plano ang pag-deploy ka mga barangay tanod sa mga eskwelahan dahil pamilyar sinda sa indang komunidad pati na sa mga estudyantes. Katayuhan kang kasunduan na mapakusog ang pagbabantay as in kaligtasan ka mga paratukdo, estudyantes as in school personnel. Mapo naman ang Department of Education sa pagkondukta ng active threat drills sa mga eskwelahan sa Bilog na Nasyon sa Agosto 25. Babaloon kang ensayo kung paano mapadali ang pagresponde, maibakwar as in ma-reunite ang mga estudyantes sa kanya-kanyang pamilya sa kasagsagan kang human-induced threat o patakot na kagibuhan kang tawo. I-apply sa nasabing drill ang mga siring panapangyayari sa insidente ng pambabadil sa eskwelahan sa Tacloban asin Zamboanga City. Sinabi ni DepEd Undersecretary Molcom Garma sa pagdawog sa Senado ngunya na Huwebes na nakompleto na kang ahensya ang mga protokol na ipapautob sa pag-ensayo katuwang ang Philippine National Police asin iba pang concerned agencies.
Tinawan doon ni Senador Erwin Tulfo na puminalyar ang gabos na mapagulan ang school shooting incident sa Zamboanga City. Sinabi ni Tulfo na nag-fail ang gabos bako sa ng eskwelahan kundi pati na ang pamilya, mga magurang o ang guardian ka mga estudyantes. Natinuman kang senador ang magkaibang pagtrato kang eskwelahan sa mga estudyante na kapag nakakotse, ibababa sa ng aki asin sasaluduhan pa kang gwardiya asin diretso na sa classroom mantang kapag ang estudyante naka-tricycle, naka-pedicab o naglalakaw, maagi pa ini sa inspeksyon. Naglatag man ngayon na aldaw ang ombudsman si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ning supplemental counter affidavit dahilan kang pagbaliktad ni Orly Gutesa. Sigon kay Attorney Adi Fajardo, tagapagtaram ni Romualdez, kasabay sa ilalatag o ipiglatag ang sinumpaan na sa Raysay kang 25 na dating drivers asin security aides ni dating Congressman Zaldico. Naunambitan man ni Fajardo na kinontra ninda ang istorya kang 18 malat na boys na ipresentar ni Attorney Lavi Baligod. Sinabi pa ni Fajardo na malinaw ang sa inang pahayag na diining nangyaring anuman na delivery kang kwarta sa siisay man na politiko o opisyal kang gobyerno kasabay na si Romualdez. Iba pang barata sa lado nasyonal, nagpaluwas ning pahayag si Akbayan Party List Representative Percy Sandanya. May kinaraman iyan sa mga panraraot asin personal na pag-atake sa iya. Sinabi ni Sandanya na magkakaigwa siya ng legal na aksyon laban sa mga individual na nasa likod kang pigasabi na demeaning, degrading, and dehumanizing social media post na minarata ka sa iyang physical na imahe asin health condition. Tinawan doon ni Sandanya na pigdaako niya ang kritisismo sa iyang trabaho bilang public official, alagad bako katanggap-tanggap ang mga personal na pag-atake base sa iyang itsura. Arestado man kang National Bureau of Investigation o NBI ang sarong Taiwanese na nagpamidbid na taga Federal Bureau of Investigation sa multinational village sa Parañaque City. Sigun kay NBI Director Attorney Melvin Matibag, pigatarget kang suspect ang mga dayuhan sa nasyon na may atraso o kaso sa Amerika. Nagpromise sa ini na maareglo ang asunto. Pamidbid pa kang Taiwanese, sabi ni Matibag, may connection siya sa US Department of Justice asin nag-display pa ng badge para makumbinsi ang target. Ang Taiwanese ang minaaktong leader, may sarong Malaysia na intermediary asin may tulupang Pilipino na tauhan. Kinasuhan naman ng computer-related fraud as in usurpation of authority ang suspect. Nakikipag-coordinar naman ng NBI sa counterparts as in sa US Embassy para may turnover ang mga biktimang dayuhan. Nangapoda naman si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga magurang, lolo asin lola na padakulaon ang mga jóvenes ning may malasakit. Ipinahayag niya ini sa iyang homilya sa University of the Philippines Diliman kasunod kang insidente ning pambabadil sa sarong eskwelahan sa Zamboanga City. Hinagad ni Tagle sa mga kapamilya na pag-isipan kung paano na mumolde sa sarong usaharong ang mga pagpapahalaga asin ugali ka mga aki. Tinawan doon man ni Tagle ang peligro kang sobrang pag-focus sa gadget, video games, asin artificial intelligence, na sigun sa iya day dapat maging pangenot na impluwensya sa pag-iisip asin paghiro kang mga jóvenes. Solomenteng ang human beings ang igwaning puso. Importante man nahaputon kang lambang saro ang sadiri kung anong puso ang magiging giya sa iyang mga tataramon asin paghiro. Ipinahayag man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na uminabot na sa 201 mm ang oras na nagbulos sa Metro Manila sa laog iyan ng 5 oras kang Lunes, Agosto 17. Alagad mas marikas man, nagkulpa ang baha asin diin na uminabot sa level na nairehistro sa mga nakaaging darakulang pagbaha.
Para kay Marcos, pwedeng senyalis ini na nagupuo ng magkaigwaning epekto ang mga lakdang kang gobyerno para aksyonan ang problema sa baha. Nariparuman kang presidente na masababa ang naabot na baha kumpara sa mga nakaaging darakulang insidente kung saan uminabot ang tubig baha sagod sa ikadawang eskalon ka mga edipisyo. Sinabi pa ni Presidente Marcos na matapos ang situation briefing, may kinaraman sa epekto kang Southwest Monsoon o habagat sa MMDA Command Center sa Pasig City. Iba pang mga pagbabarata sa lado nasyonal sa sakuyang pagbabalik. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sue Ramirez po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Hinebra na. Ginstanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Celio Cup para sa Senate Manalo. at i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Kasyali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Hinebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. DZGB Barreta. Alas 5. Okay, sa pagkabadagos ka mga pagbabareta ang unya na pagkahapon. Nagpatanid ang Senate Impeachment Court kontra sa propostong ibaba sa 16 ang boto na kaipuhan para makonvict si Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tunggol na sarong dangerous proposal ang pagbaba sa conviction dahil mapipiritan ng Impeachment Court na baguhon ang rules mantang nasa kabangaan na kang trial sa due process clauses dahil inipigitugutan sigon kay Tunggol. Mientras na pinahimuti ka naman kay niya mga report na pag-ilusyonanan ni Presiding Officer Cheese Escudero ang mga kapwa senador para makuha ang kinakaipuhan na 16 na boto para sa conviction ni VP
Sara Duterte. Pag-aadalan pa kang House Prosecution Panel kung ipapaapod sina Colonel Raymond Lachica at si Dennis Nolaso bilang mga testigo sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Si Lachica ay ang dating pamayok ang Vice Presidential Security and Protection Group asin sa iyong pigasabing itinao ni Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta ang 125 milyon pesos na confidential funds kang Desyembre 2022. Sinulaso naman niyo ang dating Deputy Commander as in ma-inverto sa confidential funds sa Department of Education durante kang Secretary pa kang DepEd si VP Sara. Sigun kay House Prosecution Advisor and Spokesperson Robert Ace Barbers na dai na ilinawos ang ipinaapod keto si Lachica asin Nolasco sa mga pagdangog kang House Committee on Good Government and Public Accountability. Dahil igwaning investigasyon na pagigibo ang EFP, asin supisyente naman ang mga ebidensya asin testimonya na nakuha kang Kamara manungod sa salang paggamit ni VP Duterte kang confidential funds. Sigun man kay House Private Prosecutor Attorney Lorna Kapunan, kung may findings na sa internal investigation kang AFP, pwede man ining ipresentar ni Lachica asin Nolasco bilang mga additional o rebuttal witnesses. Nakabalik na sa nasyon ang BRP Miguel Malvar kasunod kang matrayumpo na pagpartisipar kay ni sa Rim of the Pacific o RIMPAC exercise sa Hawaii poon pa kang Enero o Hunyo 24 sa Hulyo 31 kunya na taon. Ginibang arrival ceremony kasawagong pagkaaga sa Naval Operating Base sa Subic na pinanginotan ni Navy Acting Flag Officer in Command Edwin Amadar. Kabilugan na 134 ang mga tauhan kang Navy na ipinairarom sa Naval Task Group 84 ay nagpartisipar sa RIMPAC 2026. Sa ultimong detalye ka mga barata sa lado nasyonal, gusto ka ang Department of the Interior and Local Government o DILG na magkaigwaning barangay tanod outpost sa laog ka mga eskwelahan bilang dugang na seguridad kasunod kang makaturutingkas na pambabadil sa Zamboanga University. Sigun kay DILG Secretary John V. Cremulya na nakatalaan na magpirma ang DILG as in Department of Education hasarong memorandum circular na mapakusog sa mga security protocol sa loob ng school premises. Sinabi pa ni Cremulya sa sarong press conference na hagadon kang DILG sa mga eskwelahan na tugutan ang barangay tanod na magbugtak kan sending station sa laog kang campus. Dahil midbid ka mga barangay tanod ang mga aki, pwede ining kaurunon, pwede ining sitahon para sa mga magkakanigong security step asin iba pang lakdang. Sinabi pa ni Rimolya na limitado sa ngunyan sa luwas o palibot ka mga eskwelahan ang presensya kang kapulisan. Dahilan kay ni gusto kang DILG na mapakusog pa ang seguridad sa loob mismo kang school grounds kung saan pwedeng mangyari ang mga insidenteng kinakainbeltuhan pang mga estudyantes. Yan na po ang kabilugan ka mga detalyes sa mga barata sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa aga at sa radyo DCGB. Nakaibata sa pagsurat ka mga barata si Director Mar de la Cruz, maray na pagkahapon kay Vilma Balaoro, asin kay Lynn Canyo, kaang barangay Batbat. Nakaibata sa lado teknikal si Kuya Nems Flora sa IT, si EJ Brimen asin si Jerome Martinez. Ini po si Johnny Mati Bayaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.